Hello tahor borok norok bahai tongbai khaklai no jotono kam tongmani hanai angkha Ranjit tai norok ani kok borok bai YouTube channel o bini bumung gangke kok borok advisor au tahor borok nongni bwsang tini hai faijao kha kaisa kwtal video tubui abo khe belai no interested video ang saimano kwbangma borok kwtal computer paikha hingke kwtal laptop paikha hingke o computer ni system bo hai bini RAM bwswk bini memory bwswk bini processor tamo bini bit bo hai aborok swng saimanja saimano swng computer pai tubu tako tai kichuya swng computer paimani pore ba laptop paimani pore bini RAM bwswk bini mane memory bwswk aboni bahai khe nainai chwng aboni tini video faide clear जों जे अबन नायनि बागै दुइटा लामा tongo दुइटा लामा नंना tini phungnai belai no klaisa norok naikha hingke loge loge no sorongnai tako faide clear जों computer ni screen o thangnai Anki ang ani computer ni screen par phaikha ani mouse no nahari o mouse ni je tir chino nahari abini loge loge thangai computer ni yang tola kaisa starting option tongo jaga o mouse no nahari o jaga thangai chwng bano right click khadi mouse mahake aboni pore kaisa kwtal tab anghori phaikha kwtal tab anghoro kaisa mare ke swijak tongo jaga o oroni bisingo oro plan simi nai phaidi system kaisa tongo koba system ani mouse ni tir chino nahari oro thangai chwng bano left click khadi mouse aboni pore sini swng je video khlai tongmani je computer ni RAM bwswk bini bit bwswk ba bini computer ni je version bini bwswk abo swng oro nukjagui phaikha kaham khe nog nahai naidi iko gana khe phungkano processor Intel Core i3 amhaike swijak RAM bo swijak 4GB 64 bit operating system amhaike swijak tongo gamo wngkha hingke kwnui lama khe chwng computer ni RAM rok naimano amokhe puilani lama second lama ang tesa phunukano nukha Windows 10 obo ani computer ni ta nini computer je version ni aro nukjaknai ta baksa Windows 7 tongo baksa Windows 8 tongo amokhe anabo khe Windows 10 ni version tako gabona ang close khlai rwano tei kaisa system ang thangno amo hwnkhe puilani system tei aro naro thangbiri yang kunao je ani mouse ni logi thani je starting option tongo hai aro right click di mouse tab ni tab anghori phaikha oro kaisa tongo o jaga run hinui swijak search ni tola o oro left click khadi left click khaimani ulo oro kaisa nukha kaisa manui swijak tongo open himani pore ms info 32.exe omo jodi swijak kwrwi hingka hingke oro mas hinui no mas hinui tako no mas hinui swijak to hingke kwsang khaina gya hingke amo haike tongnai oro ok click di iko omo hwnkhe computer ni system ni ja tongmani bebang bini ongkhorui phaikha aro clear kwchwng kwchang ekdom klaisa khe chwng oro saimanai je bini OS ni bumung tamo mane operating system naithai naidai operating system Microsoft Windows 10 Pro amhaike bini basic ja tongmani system o ja tongmani bebang nang ongkhorui phaini serial khe oro tola bini memory rok naimano iko tola ro swijak tongo bini details swijak gamo haike o duita lama bai chwng chini computer ni system rok no chwng saimanta tabu jaga video hamjak hingke chajak hingke like khai di share khai di tei video no ani channel no subscribe khlaina tapokdi subscribe khaina kono rang nangya amo free se tini bagui asuk no video ni bagui hambai।